Hola y bienvenidos a la guía paso a paso de LG sobre cómo activar y desactivar los sonidos de su lavadora LG. Puede escuchar una melodía o un pitido cuando un ciclo comienza o se detiene, cuando ajusta los programas en el panel de control o cuando enciende o apaga la lavadora. Puede desactivar estos sonidos fácilmente cuando desee. Así es como tiene que hacerlo. Primero, asegúrese de que la lavadora está encendida. Enseguida, mantenga pulsado los dos botones por encima de la marca aviso sonoro on-off, a la vez por 3 segundos. Cuando desee volver a activar los sonidos, simplemente presione y mantenga presionados los dos botones sobre la marca aviso sonoro on-off nuevamente a la vez por 3 segundos. Y así de simple es activar o desactivar las melodías y los pitidos. Gracias por usar lavadoras LG.